Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Koman i lé, François ? Ah, oté, ou oi koman moin la fé in éfor se soir, in ? In, moin la fé in ti koif. Oté, moin la tonm shé in bann kasèr lé kui, anfin, pa kasèr lé kui, demoun sérié, in, mé vréman joyeux sur Saint-Louis. Oui. In ti lékip koifèr d'anfèr. Talèr ma di aou kisa i lé. Lé bon, lé bon, in. Bon, bin la, aswar la, aswar nou néna Martin é la bann a Martin. É la bann a Martin. La bann a Martin. La bann a Martin. Martin de Saint-Leu. Bin oui, bin, na rienk Saint-Leu, na Martin, koman. Ou koné sa, i ram. Ouais, Martin i ram, Martin i ram, i ram. Bin, i ram. Ah la la, i la, i la. Alon, alon, alon. Alon. Alé, alon. Oté, banna lé ékipé. Martin, koman sa va ? Ah, sa va, mon homme. Sa va, in ? Salut, Jean-Claude. Bienvenue isi mèm Basin Labou. Ah, bin oui, bin nou vien oir in kou, nou vien oir koman i lé, tu vois. Madam osi. In, madam lé, oté, fo donn... Non, mé na toi toultan, moin konmsa, mi vien tousèl, mi vien tousèl. Mi di, ah, mé na toi. Lé bon, lé bon. Zordi ou ram pa tro, in ? Ah, non, non, non. Parske François la fine domann si i ram, i ram mèm, in. Bin, mé moin, mi di, sirman, la, i ram ankor in pé. I ram in ti pé, in. Va éséyé, va éséyé, va éséyé rod in afèr. Banna, gard banna, té. La, sa, sé in kof-for, sa, non ? Kof-for, sa. Bin, koman i lé ? La, trankil. Sa va, sa va, sa ? Sa va. In, zot lé ékipé, zot, in ? Ah, i fo, i fo. Zot i sort souvan, zot, in ? Ah oui. In, sa i kari souvan avèk manzé. Sé sa. In, atann, tiens, sho, non ? Sho, froi, lé dé. Na lo froi dedan la, alor, in. Lé bon, mé lès azot rantré, alor, in, mé lès azot rantré. In, ah, osi néna, in ? Ouais, ouais. Alé. La, trankil. Sa va, sa va, sa va. Bin, ékout, bienvenue. In, atansion, Basin Labou isi, in. Ah oui, parske na galé. Isi, na rienk labou, in. Anfin, la di konmsa ke na labou ke son non, mé pa vré, in. Na ke labou. Mé lès azot rantré, in. Alé. Bonsoir. Bonsoir. Alé, rant azot, rant azot, rant azot. In ? Bonsoir. Bienvenue à la maison. Basin Labou, Basin Labou. Basin Labou, bienvenue Basin Labou. Bonsoir. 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 Koman sa va ? Bonsoir Jean-Claude, c'est toujours un plaisir d'être là, parmi ces gens de Saint-Leu ce soir, qui va nous faire une cuisine un peu saint-leusienne. La, nou néna in ti, pétèt in rougay graton. Oui. In, la, madam la prépar in ti désèr, sé in mousse, in ? Moelleux au chocolat. Sé in moelleux au chocolat, sé in gato tison. Apré, i von fé in bon sivé kanar avèk in kari. Ah, moin, mi di lé kon, mé bin, sé dé kong. Ah bon ? Dakor, alor. Bin, mi pans nou nora in bèl soiré kan mèm. Une belle soirée, une belle soirée, hein, parce que bien entendu, nou na du beau monde, nou na Papi osi avèk nou. Oui, bonsoir. Papi du Chaudron, koman sa va, Papi ? Papi du Moufia, bonsoir. Moufia, Moufia, hein. Bonsoir Jean-Claude. Donc, comme je suis invité ce soir, bon, c'est un plaisir de venir au Kanal Austral, Kanal Austral Bassin Labou, donc, avec les amis de Saint-Leu, tout ça. Donc, merci beaucoup. Merci beaucoup. En espérant on passe une bonne soirée ce soir. Voilà. Et bien entendu, quand Jean-Pierre est là, nou pé pa ne pa passer une bonne soirée, Jean-Pierre, hein. Bonsoir Jean-Claude, bonsoir à tous, épi mèrsi d'avoir invité amoin, parske la, mi sanm sa régalé se soir, parske mintnan, i fo bien Saint-Leu la, hein. En plus, Toto la fine di déza le menu. Ouais. Mi san ke... Ah, ti manz pa boudin se soir, hein ? É figir, se midi, ma pa manz bonpé, parske kan i di amoin vien, mi di, hop, konmsa, mi prépar mon vant vit, konmsa, mi ranpli se soir. É mèrsi zot tout. Mèrsi Saint-Leu d'avoir invité amoin, hein. Bon, alé voir tout de suite la pèrsone ki se soir la organiz sa, Martin. Koman sa va, Martin ? Bin, lé la, sa va. Sa va bien, hein ? Ah oui, toujour parèy. Toujour parèy. Ah oui. Hein, Martin, anfin, poukosa nou apèl ali Martin ki miram, miram, la, François, hein ? Ali, li èm kanot, li. Li èm kanot ? Li ador la mèr. Ah ouais. Vréman, sé kèlkin ke si té lès ali, li té viv dan la mèr. Li té pou rakont amoin sa talèr la, hein. Sé pou sa ke li abit kartié Toilette laba, ousa na dé vag. Bin, kartié Toilette, voilà, kartié Saint-Leu. Ouais. Donk, mé li, son afèr, sé li èm la mèr, li èm kanot. Ah bon ? Bin, solman, dan linstan la, domann ali kisa té kashèt dan fon kanot kan la filmé. Bon, la, lé foutu, la, hein, Martin. Martin, ou pa ni tousèl parske ou ni èk madam osi. Ah oui. Hein ? É koman i apèl madam ? Gilette. Gilette, oui. Gilette, hein. É apré, kisa i lé bann kamarad akoté zot la ? Ah, ou sé koman ? Moin, sé Serge. Serge, ouais. Serge, ou fé koi, ou ? Moin, dan l'animasion. Dan l'animasion ? DJ, bin. Ah, DJ. Ouais. Hein, DJ Serge. Li di Serge. Ah bon, konmsa mèm li di alor ? Oui. Eh bin, dakor, ou la pran in ti surnom a koté, parske tout bann DJ la, néna in surnom zot, non ? Non, sé Serge. Serge mèm alor ? Oui. Mé bon, OK, alor, bien antandi, apré nou néna lartis osi du moman aktièlman, hein, koman i lé, hein ? Bin, lé la, dousman, dousman. Hein. Ouais. Ou la pa amenn dé zak pou nou ? Bin, aswar non, zak la poin, la poin an se moman la. Ouais, la poin an se moman la. Par kont, ou amenn dé shoz pou nou, hein ? Ouais, se soir, ma amenn zirimbèl. Zirimbèl pou nou ? Bin, lé vré, i èd Sin-Lé, na sa, on diré, in pé partou, i trouv sa. Ah ouais, ouais, voilà, François i mont anou zirimbèl, la, hein. Ou la pa amenn rienk zirimbèl, parske ou té kalkil kan ou lé dan lès isi de La Rényon, a Sint-André, konmsi ke Malbar i koné pa kaloupilé, parske li amenn kaloupilé pou nou osi, hein. É i paré ke zot kaloupilé lé diféran ke nout kaloupilé, lé vré ? Oui, oui, oui. Sé kaloupilé de Sin-Lé, s'il vous plaît, hein. Ah oui. Non, non, mé i fo pa mélanzé. Ouais, fo pa mélanzé. Pa mélanzé torshon é sèrvièt, hein. Bon, dakor. Apré, ma amenn osi tamarin, tamarin péi. Tamarin péi. Voilà, é apré, la, par isi, la, ouais. Ouais. É apré, na lo graton, la fé se matin osi, mon matant. Ah ouais, mé graton osi. Oui, graton, sé mon matant. Koman sa, graton, non ? Graton ki ? Sa, sé Jean-Pierre, sa, hein. Voilà, é sa, apré, dé graton fé mézon, hein. Fé mézon, ouais. Ah, ou sa fé in ti rougay graton avèk sa, graton avèk zirimbèl, oui, avèk zirimbèl, ouais. Sé dé graton avèk zirimbèl, hein. Oui, voilà. Voilà, voilà, voilà. É apré, matin, mi voi ke ou la fé dé poi osi, non ? Oui, gro poi. Mé sa, sa kari kréol, sa. Sa kari kréol, sa, ah oui, sa, é ou la pri la pèn, bien, ah, oubien madam, mèm ke lé pa kisa, de fèr. Non, non, sé Martin mèm la fé. Sé Martin mèm la fé, alor, hein, de fèr bouyir lo grin, i rès lasézonman ke nou va voir talèr. Lé bon ? Ouais. Lé bon, alor, OK. Apré, kisa néna, gran marmay la ? Thierry, amoin, mi lé lo èd kuizinié, hein. Lo èd kuizinié, voilà, hein ? Mi èd Yanis, moin. Koman ? Mi èd Yanis. Mi èd Yanis, hein. Voilà. A koté, kisa néna la ? Albert. Albert. Voilà. Ah, ousa ou fé, Albert ? Ah, moin, sé, ma fé aspirkui, ma plis in pé zépis. Ah bon, lé bon. Ouais. Ou lé pa tro aspirkui, ou plis zépis, ouais, donn in ti kou d'min. Albert, sé in moun i sort an Yaboli profon. Ah bon ? I sort La Chaloupe. Ah, dakor. La Chaloupe Sin-Lé. Ouais, ouais, ouais. La Yaboli profon. Mé li lé pa tousèl, hein. Ouais. Néna son bann kamarad avèk li, hein. Ah bon ? Sa i marsh pa tousèl, sa. I marsh pa tousèl, sa, alor. Hein ? Lé bon. É kisa lot yab la ? Ah, yab, non, ah, tu sors Yaboli. Ah, moin, sé Jerry, moin. Hein ? Kolèg Martin é Yanis. Kamarad. Sin-Lé mèm, Sin-Lé, Chaloupe Sin-Lé. Chaloupe Sin-Lé, alor. Ouais. On fé in ti koukou a Sin-Lé, alor. Ouais. Apré, nou donn in ti kou d'min Yanis pou la kuizine. Mé bon, OK, alor, bin la, Yanis, la, sé ou avèk out bra kroizé la, ou kroi ke sa fé la kuizine, ou la ? Sé sa i fé. Hein ? Sé sa i fé. Par kont, lo kuizinié la, lé bra kroizé. Sa, sé lo tit d'in film, sa, hein, lo kuizinié avèk lé bra kroizé. Ouais. Hein, ouais, ouais, mé in film d'orèr, pétèt. In film d'orèr, hein, la min dan posh. Ouais, ouais. Mé bon, OK, é di anou in ti pé, kosa sa i kui pou nou aswar ? Sé sa i fé, sivé kanar. Sivé kanar. Ouais. Hein, é apré, néna dé zangi la, hein, dé kong. Dé kong. Hein, zangi de mèr. Ouais. Ah, ou mèm sa fé ali ? Non, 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 sé kolèg. Hein. Ah, ou fé ali, la ? Bin, sa éséyé. Sa éséyé. Lé bon, la. Talèr, ou va konmsa, si ou rak oubien ou plish. Lé bon ? Bin oui, lé vré, hein, parske sa, soi i rak, soi i plish. Mé apré, kisa néna osi konmsa ? Alors, ben, moi, c'est Nathalie. On est accompagnée avec Yanis. Dakor, alor, voilà, toujour de Sin-Lé ? Non, de La Possession. Bin, François, ou la di, rien ke demoun Sin-Lé. Bin, sof lé dam. Sof lé dam. Voilà. É pi ? Moi, c'est Nancy, originaire de Piton Saint-Leu, hein. Dakor. É mi abit a La Possession. É lé vré, laba osi, néna zat ? Oui. Anta ? Oui. Anta. Mais plutôt Saint-Leu, comment ? Ville, voilà. Ville, ville, dakor, alor, lé bon, hein, ousa néna lé vag. Oui. Hein ? Lé bon, hein, ousa banna i di kartié troi lèt. Ouais, voilà, c'est ça. Lé bon, alor, hein, OK, bin lé bon, alor. Mé ékout, tout le monde la fine prézanté, nou pé komansé, François, non ? Ékout, si néna ankor kékshoz a dir ? Bon, bin alon, alon, hein. Donk, nou komans, alor. Alé, alé, alé. Ah, si, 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 néna in pou dir. Jean-Pierre la kékshoz a dir. Jean-Pierre, kosa ou néna pou dir ? Mé sé komans la kuizine, parske fo rogard koman i fé sa, parske é Martin, sé in gran kuizinié, ma vi déza, mé apré, sé voir koman i fé sa. É an plis, zirimbèl, mi di avèk mon dalon, ma pa manzé trè, trè lontan, kan té pti, ma manzé. I falé planté. Non, OK, mé apré la kour. Li vé manzé, li plant pa. Non, mé non, zirimbèl, ma manzé kan té pti. La, se soir, mi retourn an arièr, mi lé kontan de rogout zirimbèl la, té, parske sa, na lontan ma pa manzé. Lé rar, sa, hein ? Sé rar. Mé té manz an konfitir, mé la, di amoin, i fé an rougay. Sé ki Noël, la, oui, la, la. Lé bon, alor, OK. Bon, bin, alon kuiziné, parske non, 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 non. Hein. Oui, mé ou la romark in afèr, ou ? Non. Jean-Pierre, li di, alon vitman, vitman, fé la kuizine la. Ouais, parske li la pa manzé midi. An fèt, li la pa manzé a midi. Ou koné koman li lé ? Li koné, li koné. Li lé konmsa. Oui. Li koné, li vien isi, li manz pa, li boi pa pandan 2 zour. Ah, non, non. É la, li manz pa tro tar parske mi na la rout a fèr, pi nou... Bon, alon kuiziné alor, lé bon, Martin, lé bon. Alé, sa va, hein. Hein ? Ouais, ouais. Zirimbèl. Oui, fo anlèv, fo anlèv. Non, mé sa lé èg, sa lé èg. Fé rougay, fo mèt lo grin dedan. Oui, fo anlèv lo grin, ouais. Mi kraz, épi mi mèt piman. Piman, zoignon, in ti pé d'luil. La rosèt. Alor, koman mi fé ? Mi anlèv. Sa. Ah, mi fé in rougay zirimbèl. Voilà, in rougay zirimbèl, pran. In ti grin dedan, hein. Ouais, mi anlèv. Tir lo grin, tir plis ali. Apré, ou mèt ali, ou lav ali in pé bien. Apré, ou kraz dan pilon. Kraz. Dakor. Apré, ou pran in pé piman, de sèl, in pé d'luil. Zinzanm. Ouais, si ou vé mèt zinzanm, ou mèt. Lo grin lé la. In ti grin, dakor. Voilà. É apré, mi mèt in pé de luil dedan. De luil, sé tou. Oui, in ti pé d'luil. Zoignon, zoignon osi, zoignon. Mé pa vinèg. Ah non, mé lé avèk dé zalian. Ah ben oui, sé vré, sé vré. É asid, sa. Ma zamé manzé an rougay. Mé an rougay, lé bon. É se soir, mi sa pran in ti pé, ma fé in ti pé, se week-end, in ti, koman i di, rougay zirimbèl ? Oui, rougay zirimbèl. Mé la, se soir, mi mèt avèk graton. Ah bon, graton ? Ben, lès in pé pou moin, hein. Oui, ah ben non, sa, non. Non, mé pou lo... Ou fé koi, la ? Koup lo graton. Hein, ou koup lo graton ? Ouais. Donk, madam la demandé si i vé fé kékshoz. Oui, mé i pé fé kékshoz. Hein ? Koman mi fé, mi ash tomat, mi ash zoignon, ok, mi ash. Voilà, alé pran lé zoignon osi, lé zoignon de lot koté. É la, ou pil graton, konmsa, dan lo pilon, dan lo kalou. Mé ou pil ali bien fin, la, alor. Voilà, di, fo pil fin, fo lé... Kosa ou fé, ou ? La, mi prépar zoignon vèr pou mèt dan lo graton. Ah, pou lo graton, sa, alor. Voilà. Ah, koman ? Konbava, konbava. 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 Voilà, nou na lé fèy. Oui. Mé la, sa fé anvoy amoin dan la nuit, la. La, ah, mé zinzanm osi, sa rodé, la. Zinzanm osi. Zinzanm, ah oui, piman. A shak foi, koman lé isi. Lé inkroiyab, inkroiyab, inkroiyab. Dé k'i ariv isi, anvoy amoin konbava. Ben, zinzanm, sa, piman. Piman osi. Kat épis. Kat épis. An plis, mi sort alé rod kat épis talèr. Mé sa rod kat épis, nou sa. Ben oui. Mé bon, nou sa rod in ti linstan, hein. Ok. Mé bon, kit pa. La, atann, prépar. Donk, sa fé revnir lo kanar, la, alor. Ouais, ouais. Hein ? Kanar, sa fé an sivé, sa ? Sivé, ouais. Sivé. Ouais. In bon sivé kanar, ou bezoin fé revnir ali bien avan ? Pa oblizé, non. Pa oblizé ? Non, non. Zot i fé vit la. Bonbon piman. Bonbon piman ? Oui. É avèk lo bonbon piman, avèk lo trou dedan, sé pa... Avèk lo trou. Hein ? Avèk lo trou. Sa i kui myé. Hein ? Sa i kui myé. Ah, omoin, konmsa, i kui osi a l'intérieur. Voilà, sé sa. Hein ? Mé bon. É koman sa i fé ? Sé konmsa, apré, ou fé lo... É i lé lo ti doi, hein ? Oui. Ou pé pa fé lo trou avèk in ot doi, hein ? Sa, sé parèy, bann demoun i boir lo té, la, i soulèv lo ti doi, hein ? Oui, voilà. Fé in bon piman, i fo soulèv lo ti doi. Voilà. Ou la vi, mi koné lé zafèr, hein ? Manuel, oui. Kosa ou fé la ? La, mi sa nétoy tomat pou griyé. Griy tomat. Griy tomat. Rougay zirimbèl avèk graton dedan, i fo griy tomat. Fo griy tomat, ben. Lé bon, la, ok. Fo griyé. Moin, mi sa mèt talèr, fo mèt dedan. Ouais, lé bon. Sé koi sa ? Zirimbèl. La mèrd. Asid, hein ? Ou la vi kosa ou fé ? Ou la malis, hein ? Ouais. Lé trè asid, hein ? Lé trè asid, hein ? É mèm amèr. Sé in ti pé konm kornishon, konm nout kornishon, nou, bilinbi, bilinbi, hein, nout kornishon. É sa, sé koman i apèl ? Zirimbèl. Zirimbèl. I trouv rienk Sin-Lé, sa, hein ? Ou la vi kosa i fé ? Oui, bonbon piman. Sa fé bonbon piman. Koman i fé lo trou, la ? Hein ? Lo trou dan bonbon piman. Hein ? Toto, demann si ou la fé lo trou dedan. Ah, moin, mi koné, mon madam i fé sa bien. É touzour avèk lo ti doi, lo trou, hein ? Ouais, mé mi koné pa kèl dan fo mèt. Sé bon, la. Ah, sa va bien, bien, hein ? Ouais, ouais. Voilà. Ouais, sa rod zépis, la. La poin zépis. La, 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 sa rod zinzanm, lot sa rod kat épis, lot sa rod konbava. Koné, pou fé in bon kari la, si ou na pa zépis la, si ou na pa zépis la, lé pri, hein. Ouais. Ah oui. La, la, fo sa rod zépis la. Ouais. Mé la, sa va rantré la, hein, ou lo ti portiyon, ouais, in ti portiyon in pé, in pé... Kan lé la zourné, lé bon, mé lo soir la, voilà. Non, non, non. Voilà, kosa ou vé avan ? Ben, la, la. Ah, Julie arivé lot koté laba, nou alé la, déor la. Ben, i ariv, li, la. É zinzanm lé la. Zinzanm lé la. É fo anlèv andan la. Mé sa, i fo in kouto la, la, pou gingn, la, nou tir dé ti morso. Nou pa bezoin tro, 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 nou. Sa plito pou lo kanar, apré avèk lo kon, kari kon. Ouais. Ah, mi èm bouzé, mi èm pa rès sur plas, moin. Ben, vien o rod zépis, hein ? Voilà, ou lé dan lo zardin la, hein ? Super. Voilà, hein ? Ok. Oui. Alor, rod zinzanm, in. Sa va, zinzanm atèr la. Oui. Lo kat zépis lé anlèr laba. Mé sé tro bèl. Éklèr in pé la, s'il te plaît, Jean-Claude. Alé, demi ti la vann pou toi. Voilà, voilà. Ok, voilà. Nou trouv kèlkin pou tienbo la vann pou ou, in. Oh, sé tro bèl. Èske ou vé fé in ti té a la mant, la, la mant, la, in ? Oui, mé voi sa. Voilà. La, nou rasé. Oui, la, nou sa gard, laba, mé la, sa, ou lé kas lo bransh laba, lot koté ? Ouais. La, sa gard kat zépis anlèr. Kat zépis, in ? Sé shouèt. Voilà. La, alé in pé pli o. Laba. Non, laba, laba. Mé par kont, fo in ti pé fèy konbava. Fèy konbava, bin. É la, nou na lo pié konbava, té la. Donk, ou pé kas in ti pé de fèy konbava dési, in ? Oui, oui. Mé pa bezoin bonpé, in. Sé pou kraz in ti pé, bin. Domaz, la poin, mé la ka la, moin lavé, moin, konbava, mé solman lé konzélé. Ah bon ? Moin na lo, bin. É la, ou lavé, moin. Bin. La, bin, oui. Moin lavé sa té lo konbava mèm, moin. Ah, ah. Mé la, konbava, mé poukoi lo frui, bin, poukoi avoir lo frui isi, in ? Ah, tu as jamais eu les konbava ? On met les feuilles, à défaut du fruit, hein. Mé lé osi bon, in. Mé moin, konm moin na sa lé konzélé, si mi a lo tan mi ariv isi, mé sra fini tann, é sra pi bon, in. Lé bon. Bin. Bon, bin, alon, la, bin, ok. Ou la pa bezoin de ti kaloupilé, ou la amenn out kaloupilé, ou, in ? Ah, ma amenn mon kaloupilé. Parske la di konmsa, kaloupilé isi, in, lé diféran ke kaloupilé lot koté, in. Lé bon, alor. Ok. Ah, la, Julie lé arivé. Arrivé. Bonsoir à tous, hein. Et bienvenue à nouveau dans cette émission de cuisine. Ah, quel bienvenue, oh. Out lumièr lé super for, koi. Oui, ouais, ouais, mé kèl bienvenue, ou ariv an plin milié de lémision, bienvenue mèm. Bin, lé pa grav, moin, mi di bienvenue toujours aux gens qui... Bienvenue, di o débu de lémision, sa. Bin, bienvenue avec moi, en tout cas, dans cette émission, tout simplement. Voilà, donc aujourd'hui, nous allons suivre, eh bien, cette belle émission de cuisine. Toujours. Bin, c'est moi, ça. Donc, voilà. Ah, aujourd'hui, j'ai pris 10 minutes. 10 minutes. Véritablement. Mé bon, ah, moin osi, in, ah, osi. Bin, alé, bon, alon, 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 alon. Bisous à tous. Nou retrouv. Salut François. Ça va ? Salut. Ou la koifé ? Non, la tonm tousèl. La tonm tousèl. Eh bin, désidéman, la bien tonbé, in. Ah, bon, ok, ok, ok. Bon, bin, mi sa fé le ti pasaz avèk tout le monde é apré, voilà. Papy du Chaudron, té la. Papy du Chaudron. Bonsoir, Papy du Chaudron, koman sa va ? Bon, oui, amèn kaloupilé, ah, kotomili. Kotomili. Ah, oh. Si, mé ti kado pou moin. Oté, lé tro zanti. Déza, oté, lé gaté, lé gaté. Ah, mé sa fé plézir, oté. Ah, mé sa trapé. Merci, Papy. Mé merci beaucoup de la recevoir ici ce soir, donc, avec mon ami Jean-Claude, donc, c'est un endroit qu'il faut venir, marmay, hein. Donc, en espérant qu'on va passer une bonne soirée. Julie, mi sa trapé, hein. Toujours. Comme d'habitude, parce que ce soir, c'est la soirée de Martin. Oui, voilà. Ouais, soirée de Martin, hein. La soirée Martin, soir. Madame Martin. Madame Martin. Venir, hein. Bien sûr. Bonsoir, bonsoir, messieurs. Bonsoir. Julie, hein, qui, Madame Martin, hein. Bonsoir, bonsoir. Jean-Pierre Boyer, bien sûr. Et bien sûr, Jean-Pierre, comment ça va ? Joyeux anniversaire en retard. Ah bon ? Ben oui, t'es en retard sur l'anniversaire. Ah bon, d'accord. Donc voilà, nous disons. Bon, mé la, sa va la. Allez. Donk, kisa i fé rougay karya aswar ? Hein ? Banna i fé rougay karya. Bin. Gard la kantité néna la, i trapé. Hein ? Donk, kosa ou sa fé kui ou la ? Karya, ou vé dir ? Non, pas du tout. Alors, ce sera elle qui va faire le bonbon piment. Donc, moi, je vais l'aider à préparer, c'est tout. Donk, la, sé bonbon piman. C'est ça. É bonbon piman, i fé kosa sa ? Avec grain pois, avec un peu kotomili aussi, si on veut, c'est ça, hein ? Mi pé pa la mèt dedan, sé Martin ki la fé. Ah, c'est lui qui a préparé, c'est Martin. Sé Martin ki la fé. Lotèr, sé Martin. Voilà. É ali nou fé la fritir. Azot, zot i fé fri. Fé fri. Oui, voilà. Ok, ma demann Martin, alor. Oui. Dakor. Martin la di ankor, sé ou lotèr pou le bonbon piman ? La di, sé ou i koné ladan. Ah, la, sé la, oui, demann amoin sa. Bann madam la. Ay, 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 bonbon piman, mi koné pa ditou, sé Yanis sa prépar sa. Yanis, alor, ki Yanis ? Yanis, sa pa Martin. Banna lé mantèr. Ay, laba, Yanis, lé laba. Yanis, banna la di, sé ou la prépar le bonbon piman ? Poi, koi i mèt dedan ? Poi. Poi, apré ? Piman. Piman, apré ? Zoignon laké. Zoignon laké, zoignon. Ouais. Apré ? De sèl, in ti pé de safran. Safran. É ti pay. Ti pay. Bin, sé tou, an avan. Sé tou. Ouais, ouais. Bon, bin, ékout, bon, an tou ka, laba, zot lé dakor pou fé kui, mé la di ke pa kui ladan. Ouais, ouais. Mé, anfin, ouais, mé sé bon, sa, in. Bin, ékout, promié foi mi fé. Ah bon, promié foi, alor. Ouais, ouais. Ékout, èske ou trouv koman dolo i marsh ? La, la, ouais. Bon. Ah, ou la désidé, ou dans pa, ou plish lay. Plish lay, bin. Ou rapèl dan tan lontan, se plish lay la. Ah oui, ah ouais, gous toujour avèk. Bin. É infatigab Martin, n'est-ce pas ? In zèl graton dan la min. É pi. É lo pilon dan lot. Ah. Mé mi oi son madam lé koté li, i vèy ali dousman, dousman, pou oir si i fé pa bétiz. An atandan, i plish toujour in pé zoignon. Oui. Pou mié aprésié, i fo fèr osi, i fo èt avèk. Oui, néna dé zoignon la. Donk, la, sé lo débi di kanar. Donk la, kosa ou sa fé, ou la ? Sa flanbé. Sa fé flanbé. Ou na lo flanbèr a koté, alor. Donk sa sra in kanar flanbé dé foi. Ah oui. É poukosa ou fé flanbé, ou ? Sa donn in ti gou, in ti gou lo kui, sa, in. Ah, dakor, sé pou, kan ou fé flanbé, bin. Pou tir lo gou, la. Donk la, kosa ou mèt la ? Ou mèt lay. Lay. Ouais. É la, sé lo dernié fèy ou la mèt la, sé koi ? Sé lo kat zépis. Kat zépis, alor. Zot tout na pèrmi pou tourné, alor ? Nou éséy. Oblizé, mèt la min ansanm. Ah, sa la, sé koi sa ? Tomat. In ti pé tomat, ah, pa bonpé, in ? Zis pou, ouais. An se tan la, lé kourazé. Lo fé lé bon. Bon, devin, i fo mèt in ti pé, pa tro. Voilà. É poukosa ou mèt la pat a la fin, ou ? Alé, kan ou frit avan, la. Bin, li dirsi, parske li rès moelleux. Ah, dakor, sé pou èt moelleux. Voilà. Julie, èske ou koné poukosa i mèt la pat a la fin dedan ? Bin, pou fé zoli, sé pou atandrir. Alor, èl na rézon. Sé sa, sé sak ma romarké la. Sé sa. La di, lé pli moelleux kan ou mèt a la fin, si ou mèt o débi, li vien dir. Ah, donk sé pou lo moelleux. Donk, té pa loin, in ? Dakor, pou lo moelleux. Voilà. É par isi, nou na bonbon piman. Lé bonbon piman, trè bien. Dakor. Di in moun ? Ouais, pèrsone. Na kèlkin. Kosa ou fé avèk in flèr, ou ? Isi mèm, Kanal Austral, Bassin Labou, la. Donk, sé pa Saint-Valentin, mé bon, sé in ti rien du tout. Ben, in ti po, c'est magnifique, c'est super gentil. Toultan mi voi aou la télé, donk, ben la, mi voi. Sé in ti rien du tout, hein, i vien de bon kèr. C'est super gentil. Voilà. Merci beaucoup. Très gentil à toi. Voilà. La jolie fleur de Kanal Austral, hein, une belle orchidée. Ouais, ouais. Pour l'amitié. Voilà. Célébrer cette belle soirée. Voilà. Si moin té fine boir dé kou, moin té noré di in flèr parmi lé flèr, mé bon, ma pankor boir ditou. Non, mais c'est bien. Voilà, mé bon, mi boir pa lalkol isi, boir in pé. Voilà. En tout cas, c'est magnifique. Merci beaucoup, c'est très gentil à toi. Par kont, la oublié amené le kotomili. Ah, lé pa grav, ou di kotomili la prochaine fois. Kotomili ? Oui, pour le massalé. Ah, d'accord. Kotomili. Merci beaucoup. Allez. C'est gentil. Parske ou manz kong ? Ah, moin, ben, mi pé gouté. Après, moi, j'aime bien le canard, hein, donc voilà, hein. Bon, kanar, n'importe quoi. Ou va fé... Attention, talon ici. C'est pas grave, je vais gérer, je vais mettre un petit truc de bois là et puis je vais y aller là. Ma di aou, koup in ti kari d'boi pou moin. Elle a dit son chéri va acheter un autre soulier pour elle. C'est ça. Ouais, ben, i fo li rod in bon, alor. Parske lé chéri, li koné. Li na déza inn. Li na déza inn, ben. Di amoin in ti pé kosa ou va mèt dedan. Dernié la, le foi. Non, la, ou va mèt le foi. Ouais, ouais. Mé sinon, ou fine mèt bann zépis abitièl. Ben oui. Sé lay, zoignon, le tin, kat zépis, in ti pé zirof osi. Non, non, ditou. Mèt pa zirof dan le... Non, non. Mé lé bon osi, mé... Lé bon osi. Ouais. Ah, ou fé sinp, la. Voilà, simplement. Sinp mèm, hein. Par kont, le vin, fo mèt osi, hein. Ouais. Voilà, boutèy laba. Ouais, ouais. Sé bon ? Ok. Mé bon, mé la, sa lé kui, alor. Apré, talèr, ou rajout in ti pé de vin. Ouais, sé la fin, ouais. Sé la fin. Ouais, 2 minit avan. Bon, fo lès mijoté avan, hein. Hein ? Apré, ou rajout le vin talèr. Lé bon ? Alor, kosa ou sa fé avèk le kong ? Di amoin in ti kou, ousa la trap sa ? Mé sa, bann dalon Sin-Lé mèm la trap sa, ben, sé trap an mèr sa, oubien trap, ben la, mi gingn, sa lé isi an mèr, sa. An mèr, hein. An mèr, ben. Hein, voilà. Bon, sé konmsa la. Sé in kong oubien in murène, hein. Ben. Apèl sa lé murène. Lé pa an voi de disparision, sa ? Ah. Non, lé pa ankor. Non, non, lé pa ankor. Lé pa ankor, hein. Pa ankor, hein. Mé la, konm di, sé in poison. Sèt-la lé pli gro. Ben, Julie, vien voir sa. Vien, vien, dépêche, vien voir sa in ti kou. Mon Dieu, ah non, di amoin, toush pa sa, mi toush pa sa. Akoz ou toush pa sa ? Ah, j'ai peur, j'ai peur de sèrpan. Moin, mi toush pa. Sé in sèrpan, sa. Sèrpan de mèr. Sèrpan de mèr. Sa, sé ou mèm la pèsh ali ? Ah non. Non ? Bon, an tou ka, sé in bon pti... Sé dé zami pêcheur, voilà, dé zami pêcheur, hein. D'accord. Alor, i apèl ali dé kong, mé an fèt, kan li lé an mèr, nou, nou apèl ali dé murène, hein. Oui, voilà. Dé murène, voilà, d'accord. Murène, hein. Oui. Bon, konm ladan, sé li le pli gro. Voilà. Konmsa, sa lé, mé... La fine vidé tout, hein. Oui, la fini, ah oui, d'accord. Et comment tu le vides ? Tu fais un petit trou et après tu perces tout ça. Mé sé la vidé, sé le dalon, hein, vien, instan la. Ah, dalon la vidé, la, vien. Le dalon videur. Voilà. Vien. Le dalon videur. Le dalon videur. Voilà. La, lé prop, li la arèt. Ben, koman la nétoiyé ? Hein ? Koman la nétoiyé, la ? Ben, konm in poison. Konm in poison ? Ben oui. Non, anlèv tout le bann trik la, sirtou o milié, ou na bann, oui, la, ladan, ben, le san, ou voi le san, la. Tu vides le poisson, quoi. Ouais. Voilà, ou vid ali. É la po, koman ou fé apré avèk, ou anlèv la po, non, non, avèk vinèg. Avèk vinèg, ou fé, ou nétoy avèk vinèg, alor, hein. Ouais, ouais, parske li fo... É vinèg, sé kay, li lé pa dé kay, li. Non, la poin, la poin. Li la pa dé kay ditou, hein. Non, non, non. Voilà, hein, donk li la pa dé kay ditou. Donk la, konmsa, lé bon, sa, ou koup ali par ti morso. La, par morso, voilà. É li lé bon, hein. Konm li lé in pé pli gro, donk nou la koup ali pli pti. Voilà. É sèt-la, la koup in pé pli gro. Voilà, hein. Parske konm la plizièr, nou lé a kat, voilà. É koman sa fé sa ? Koman sa fé kui sa ? In masalé. Ah, sa fé in masalé, alor ? Ouais, fé in ti masalé, ouais. Eh, sé pou sa ou la anvoy amoin rod, anfin, nou la parti rod zépis déor laba, la, hein. É Julie, regard sa. Èske sa donn aou in bransh, la, hein ? Ou koné sé koi sa, ou ? Sa, sé kaloupilé. Ben, i paré ke sé pa kaloupilé isi, hein. Non. Kaloupilé Sin-Lé. Sa, Sin-Lé, sa. I paré kaloupilé Sin-Lé, regard la fèy, koman lé pli pti, hein. Oui, Sint-André, nou lé pli gro é lé in ti pé pli parfimé. Lé pli parfimé, lé nôtre. Sé lé nôtre in ti pé pli parfimé. Bon, mi gingn pa dir. Non, mi gingn pa dir rien. Dan mon zardin, la, dan mon zardin, konm i san mon kaloupilé, mon kaloupilé i san ankor, lé vré. In zour, mi va amené, zot i va voir la diférans, sé vré ke... Non, parske isi, Sint-André, la pli tonm bonpé. Ben voilà, donk sé vré ke lé flèr na plis de, koman dir, ben, voilà. Laba lé sèk. Hein, laba lé sèk. Non, mé sé le kontrèr, sé le kontrèr. Ah bon, ou trouv ke sé le kontrèr ? Sé le kontrèr. Sé koi ou trouv lé pli parfimé ? Non, Sin-Lé. Sin-Lé lé pli parfimé ? Oui, mé nou laba, nou la poin la pli, mé kan nou na plis solèy, mèm konm o nivo kat zépis, sé mèm kaloupilé, mé lodèr, tout sa la. Ah, mé mi trouv sa lé mien lé bien parfimé. Oui, mé sé normal, sé normal. Mé non, lé pa normal. Moin, mi parl d'in poin de vi kritik. Moin, mi, si ou di amoin Sin-Lé, mi di aou Sin-Lé, oui, sé mi san. Non, mé normal. Apré, lé partazé, koi. Oui, lé partazé, voilà. Lé partazé. Partazé. Konmsa, pa batay, hein. Non. Ah non, pa soi, hein. Alors, mé tout kaloupilé lé ékselan, lé trè bon, i donn du gou in kari, ben, apré, néna ki... Apré, sé in médikaman, sé in in tizane, hein. C'est un tout, hein, voilà. C'est un tisane, ça. C'est un tisane aussi, d'accord, tu l'utilises pourquoi en général ? Oui, par exemple, si on a fort tension, un truc comme ça, mais on boit ça, il calme un peu, quoi. Il calme la tension, voilà. D'accord. Ah, ben, c'est bien ça. Il abaisse, ouais. Bon, mé mi lès aou koup lo konm, hein. Oui, voilà, voilà. On va couper ça, on va commencer par ça, voilà. Hein ? Et puis après, ben, on va faire le massalé, alors. Oui, après, on fait la tête, par contre, mi mèt pa, hein. Ou zèt la tèt ? Ah, mi zèt sa. Ouais, parske mi mèt ladan. Mi mèt ladan. Julie, hein, i trap la tèt, i zèt, hein. Ah ben, vaut mieux. Donk, si ou voi pa la tèt, ou pé manzé ? Ouais, oui, va gout ali, ah, la, konmsa. Hein. Ou yèm pa zangi ? Non. Ou fèrm lé zié. De base, j'aime pas les anguilles. De base, j'aime pas. Donc, voilà, mais moi, par contre, mi lé prèt à goûter son kari kong, bien entendu, hein, parce que, écoute, ben, voilà. Ça allait, la petite chair, là. Kan ou rogard lé tuto dé Shinoi, kan, tu sais, kan banna i pran lé sèrpan dirèkteman a la min, konmsa, ke zot i dékoup le sèrpan, ke zot i fé kuir le sèrpan é tout, ou di, ah, oh, ben. Rogard, na la shèr, hein, na bonpé de shèr, hein. Beaucoup de chair, tout à fait. Ah oui. C'est riche, quoi. Mé sé la fami sèrpan, mé Sé in sèrpan de mèr, hein. Voilà. Voilà, hein. É rogard, lé bien gra, hein. Ah oui. Sé in viann gras, sa, hein. Oui, oui, très gras. Hein ? Ouais. Alors, François, ou lé kong ou pa kong ? Ah, moi, je mange tout. Je mange toutes affaires. Et le kong, mi pans sé bon. Mé bon, la shèr, lé trè fin. Ouais, ouais, lé fin, fin. An masalé i doi bien pasé, hein, Julie ? An masalé, hein ? Oui. Mèm an kari normal, ouais. É koman sa fé la soir la ? Masalé, sa fé masalé. Masalé. Mé néna sèrtin i plis, mé apré kan i plis, mi koné pa. Apré, shakinn i fé son manièr, non ? Ah ouais, li la raklé, la, hein ? Oui, la, la raklé, ben, i fo mèt avèk vinèg, de sèl, nétoiyé bien. Ouais, ouais. Ben, la, li lé déza nétoiyé, la, li la pi lo glu, pi rien, la. La pi lo glu, pi rien, hein ? Non, la pi rien, la. Sa, sé koi, nana ladan ? Nana kaloupilé, sa lé kaloupilé. Ouais. Nana zinzanm, nana lay, ouais, nana sèl, la mi mèt in ti pé piman, ou koné. Piman dedan, hein ? Parske sa, kong la, pou manzé, fo in pé piman dedan, sinon sa, lo gou lé pa sa, hein. Oui. Ouais. Mé bon, zordi, parèy, aswar, tout lo moun i manz piman. Ouais, lé bon, la pa marmay. Donk sa, zépis sa pou lo kong, hein ? Ouais, voilà. Hein ? Voilà. Kaloupilé, ou pil ali tout an mèm tan, voilà, hein ? Ouais, é pi la avèk. Apré, mi mèt dé ti fèy dedan apré. Ti fèy osi dedan, hein ? Ouais. Apré, la tomat osi, ke ma la vi. Tomat, voilà. É pi osi in pé zoignon osi de lot koté. Voilà, voilà, inpékab. Mé bon, ben, mi suiv aou la. Ouais. Parske aswar, nou fo nou koné koman i fé kui kong. Ouais, oui. An masalé, lé bon, alor, hein ? Si, an kari masalé, tout lé bon. Kari osi ? Ouais. Lé bon, alor. Ok. Ouais. Koman lé pilé, la, droit pilé, hein. Tomat, hein. Ouais. Hein ? Ah oui. La, sa fé rougay graton, la, hein. Ouais. É la, avèk lo graton ke la pilé, ou mèt in ti pé zoignon vèr dedan. In ti pé zoignon vèr. É la, sé lo tomat k'ou la fé griyé, hein. Fé griyé, voilà. Voilà. É ladan, kosa néna ? Ah, sa, sé pou lo kong, sa, hein ? Sa, sé pou lo kong, sa, ben. Sé pou lo kong, hein. Ouais. Mé ki mèt ladan, ouais, kong avèk piman pou rougay graton. Non, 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 non. Voilà. Donk, la banane zépis. Shakinn son piman. Shakinn son piman. Voilà. Hein, é lé kon sera bien gardé. Voilà. Mé lo problèm avèk nou isi la, sé ke nou, nou koné pa kosa i lé lé kon, nou. Ouais. Parske, ben, na poin sa i vien isi. Vien pa sa isi. Banna i sa su lézot télé. Isi, nou na dé kon féminin, sa i apèl dé kong. Dé kong. Voilà, putain, kong. Putain, kong. Putain, kong. Bon, la, mi larg lo tomat dedan. La, ou larg lo tomat dedan. Pou linstan, pa rien, na ke zoignon vèr. Lé zoignon vèr avèk lo graton pilé. É pi lé tomat griyé. Tomat griyé, voilà. Tomat griyé, hein. Ouais. É lo zirimbèl, pa ankor, hein. Non, la, i sa mèt, sa kraz piman, apré nou kraz lo zirimbèl an mèm tan. Apré, ou kraz lo zirimbèl mintnan, hein. Oui, voilà. La, nou tourn ali in pé. Voilà. Parske konm li lé sèk, koi. Lé in pé sèk, sèk, voilà. Sé lo tomat ki ramèn ali. Dur, hein. Voilà. Apré, sèk, sèk, dur, dur, mé la, lé bon, la. Sé tout in istoir. Tout in istoir. Avèk lo tomat, oui, la, li komans. Alor, si in zour lé tro sèk, ou pé amenn in tomat éko. On sait jamais. Kan lé sèk, fo marsh avèk in tomat, hein. Voilà. Voilà. In Martin, lé vré ? Ah, sa, kan lé in pé sèk, fo marsh avèk in tomat. Ah, sa, mi koné pa. É Martin, li abstien, li. Martin, mon noir, ben, li ni èk son madam aswar. Donk, li sa dousman. Non, mé moin lé in natirèl timid konmsa, moin. Ah, mi koné, mi koné. Eh, an tou ka, la, nou na lo bonjour de Calix. Oui, ben, li lé pa la, non. Si sé in boug isi, ziska la, li aprésié, sé Calix, hein. Ah, Calix i aprésié bokou, hein. Ah, sé in bon boug, sa. Hein, oui, oui, oui. Ah, ben, li sé in bon marmay. Ah, bon marmay, Calix, hein. Ben, nou la fé in ti koukou, hein. Ouais, ben oui. Sé soir, in ti problèm de voitir. Mé li lavé di amoin li vien, ben, non, in ti problèm de voitir, parske sa voitir la tonm an pann, donk, du kou, ben, li lé dézolé, mé li la pa pu èt la se soir, hein. Ouais. Mé li lété trè kontan de voir aou se soir, é li lavé di amoin, mèm si li vien se soir, sé pétèt li ki noré fé le kong. Oh oui. Anfin, fé le kong, non, hein, fé le kong, hein. Sa sra pou la proshèn. Ah, voilà, hein. Pa pèrdi. Donk la, ou la razout in ti pé zoignon dedan osi, hein, voilà, zoignon, voilà. Sé parèy, in gro rougay pistash. Ben oui, parèy. Parèy, hein ? Ouais. Voilà. La, nou tourn fri, la. Ouais. Atann, atann. Ou la vi, hein ? Ouais, oui, oui, oui. Lé zoli, hein ? Ah, sé bien. La, aktièlman, sé graton, sé in rougay graton pou linstan. É sa razout lé zirimbèl dedan, la, a linstan, hein ? Voilà, lé zirimbèl lé la, hein ? Voilà, nétoiyé, la. La, lé la. Ah, la, sèt-la, ou fine nétoiyé, hein ? Fine nétoiyé. É ou anlèv le grin déza dedan ? La, i sa anlèv, la. Ou anlèv le grin, hein, parske fo anlèv le grin dé zirimbèl, hein. Fo dégréné. Fo égréné. I fo dégréné. Dégréné. Dégréné, apré, pi bon. Ben non, nou dégrèn, mé nou sèrv. Non, mé nou sèrv tout de suit. Ouais, sa, égréné, la. Égréné, ben, dégréné, oui. Eh, dégréné, oui. Dégréné, ben, oui. Voilà, le zirimbèl, alor. É la, ou koup par ti morso é ou zèt le grin. Oui, zèt. Apré, nou sa pilé, nou sa pilé, la. Apré, ou sa pil, la, hein. Mé le grin, i manz pa, hein. Non, le grin, i manz pa sa. Non, mé ouais, fransman, hein. Promié foi mi dékouv in ti kou graton épi zirimbèl. Ah ouais. É i paré ke zirimbèl i pous rienk dan l'Ouest laba. Dan l'Ouest. Lé vré sa ? Ben, voilà, demann a mésyé Martin, la, le... Martin, lé vré sa ? Ah oui, ben, rienk laba, mi voi le pié, sa. Oui, oui. Rienk dan l'Ouest laba ? Oui, laba mèm, dan l'Ouest, épi pétèt in ti pé dan le Sud, vèr l'Étang Salé, pétèt. Non, apré, néna lot, la, Bilinbi. Bilinbi. Bilinbi, Bilinbi i pous partou, mé zirimbèl, moin, mi voi ke... Le zirimbèl, la, li pous sur le tronc parèy, hein. Sur le mèm pié. Sur le mèm pié, hein, li pous sur le tronc, hein. Donc, c'est comme on dirait, François, un accapareur. Oui, oui, li akapar le tronc pou li. C'est comme un petit peu le jaboticaba. Ah, konm, ben, sa i donn in pé pli loin ke sur le tronc, sa. Ouais, non, non, mé li pous sur le tronc osi, hein. Ah. Non ? Hein, li pous sur le tronc. Zirimbèl, non, i donn sur... Non, sur les branches. Sur les branches. Sur les branches, voilà. Un petit peu plus loin, alors, hein. Oui, voilà. Alors que le jaboticaba... Li lé sur le tronc. Voilà. Li lé sur le tronc. Le jack, pié jack. Pié jack osi. Voilà, hein. É kornishon osi, i donn sur le tronc. Moin, apré la kaz. Moin, apré la kaz. É Bilinbi, ou koné ? Ouais. Bilinbi, sur le tronc osi, hein. Voilà, hein. É Bilinbi osi, apré, in akaparèr. Li akapar le tronc, li. Li pous, li sort sur le tronc. Voilà. Ouais. Ali, non, li sort an... Un petit peu plus haut, hein, donc sur les branches, hein. Oui, voilà. Voilà. I resanm in pé seriz Brézil, in pé. Ouais, voilà, voilà. Cerise au Brésil. Ah, cerise, non, cerise à côte. Non, mi koné pa, li vien rouz, sa, mi kroi. Li lé rouz kan li lé mir ? Non, non. La, li lé mir, la. Non, non, li rès konmsa mèm, li rès zone konmsa mèm. Li rès zone konmsa mèm, ouais. Solman, li vien dou, li vien in ti pé, anfin, in ti pé pli dou, voilà, in ti pé pli dou, sé in gran mo, mé li vien in pé pli sikré. Voilà, in ti pé pli sikré, hein. Ouais. Son asid a l'intérieur, i transform an sik kan li mûri. Mé sa, i fé konfitir avèk osi. Lé konfitir, lé bon, hein. Konfitir, oui. Ah, ouais, ouais. Sa, oui, hein. Par kont, kan i fé konfitir avèk, é la, li vien rouz. Li vien rouz. Ouais. Ah bon ? Ah oui. Kan i mèt du sik avèk, li vien rouz ? Ah oui, li vien rouz. Ah bon, sé vré, alor ? Ah oui. Ah, é ben, di donk, hein. Atann, an tou ka, ou la, hein, ou ram pa solman, ou pil osi, hein. Ah, mi pil osi, moin, mé... Ou pil osi, hein. Ah oui. Sé la ou pil, ou la, dopi talèr, hein. Ah ben, sa, sé piman, sa, hein. In pilèr a ninport kèl èr. In pilèr a ninport kèl èr. Pilèr bonèr, pilèr si le tar, pilèr toultan. Sa, ou la bien trouvé. Voilà, sa, ou la bien trouvé. Bon. Mèt dedan, lo. Sa, lé èg, ouais. Lé èg, i fo pa mèt tro, hein. Fo pa mèt bonpé, hein. Ah non. Apré, si i mank, i mèt. Ouais, ouais. Sinon, sa, vo mié pa mèt tro, hein. Mèt lo piman, donk, moin, kraz sa de la matin. Kèl piman ? Mèt sa mèm, sa. La, avèk piman, la. Sa, i pé mèt dan lo rougay. Ah, ou pé mèt la, lé bon, la. Oui, lé bon. La, avèk lo piman, la, hein. Oui, piman. Non solman, hein, la, mèt dan lo rougay, la, hein. Ou pé mèt de sèl, la. Non, ah, zamé, mé dan lé zafèr, na sèl graton, na sèl. Dan graton, na déza sèl. Non, na pa tro de sèl. Ah non, laba, laba. Non, lé pa grav. Ay, ay, ay. Lé pa grav, hein. Non, mé la, fo kraz tout avèk, alor. Tout ansanm, kraz tout avèk, la, sé bon. Kraz tout ansanm avèk, hein. Ouais. Martin, la ou la fé lérèr. Non, mé non, sé pa lérèr, mé na... Sé in pilèr. Martin, sé in pilèr. Hein ? É la pilèr pou pilé. La pilèr pou pilé. Mé an profit pas in ti koukou mon kamarad Lucien osi, de lot koté, li vèy amoin toultan, li, toultan, li kas touzour in ti pé lé kui, li di amoin touzour zafèr. Mi fé in gro koukou, Lucien. Voilà, ok. É la, ou mèt in ti pé luil dan out, pou adousir ali in ti pé, hein ? Ouais. Hein ? Omoin, konmsa, li devien in ti pé moin sèk, hein ? Fo mouyé in pé. Hein, ouais. Fo mouyé. Mets de l'huile, mets de l'huile. Mets de l'huile, petit homme, mets de l'huile. Voilà, mets de l'huile, mets de l'huile, hein. Hein ? Mé mi koné mank de sèl, hein. Ou koné mank de sèl, hein ? Mé avèk in pé de sèl dedan, la, si. Poukoi, ou san lodèr ou koi ? Ba oui. Hein ? Oui, oui. Ah ben, i gout èk lo né, bien sir. Ah, moin osi, mi san lodèr de sèl. Ben. Kan na tro. Kan na tro, oui. Gout déza pou dir, moin, si, on va dir, moin, si moin, i fo mèt de sèl. Ouais, i mank. I mank de sèl. Donk, ouais, sa fé omoin. Ah, ben oui. Mé la pa rienk la mizik ou fé, hein ? Non, i fé tout. Sé in né de sèl. In né de sèl. Bon, mé i rès pa tro koté ou, parske la, kan i pil la, hein, i vol partou, la, hein. Non, i fé pa volé, la. Sé pou sa, sinon, té mèt in mask a out pilon. Parske na dé zéklaboussur. Hein, sé konmsa i di sa, hein. Kan i éklabous, mèt in mask. Éklabous. Hein ? Éklabous. Éklabous. Jirimbèl é piman. Oui. Ouais. Martin, kosa la fé ? La éklaboussé ? La éklaboussé. La éklaboussé. Mèt dolo, mèt dolo, mèt dolo. Hein ? Mèt dolo. Babina, sa va alé pa dedan, hein ? Ouais, ouais. É voilà, la, ou rajout ali dedan, hein ? É nou fé pi in kont avèk Martin, ki la gingn tout dan zé. Ah, Martin, li ramas tout. Li ramas tout, hein ? Li ramas tout lo piman. Ouais. Bon. Zèt pa konmsa. La, i fé lodèr. Hein ? Lo gou, tout sa. Ouais, ouais. É pi, li déglas in ti pé, hein. Ladan, nou la fé kat zépis osi, nou la pa di, hein, mé nou la fé kat zépis osi, hein. Voilà. Lès pa lo zoignon tro a fèr, apré, i frit tro. Tomat tout suit. Ou la vi, de lot koté laba, la, hein, sé pa parèy. A Kalou, sé pa parèy, hein. Voilà, voilà, voilà. Voilà, la, ou lès in pé de tomat, apré, ou mèt lé zépis dedan. La, ré, silon osi dedan. Silon osi, hein ? Silon. Lay, zinzanm, piman, silon. La pa de sèl pou linstan, hein ? In ti pé. In ti pé de sèl osi dedan, hein ? Ouais, ouais. Voilà, erèzman, mi suiv, hein, konmsa, hein. Erèzman, ou di, parske in pé la, i oubli, hein ? I oubli. Ouais, ouais, ouais. Erèzman, mi suiv, hein ? Martin. Safran. Kurkuma, hein ? Sa rajouté dan in ti linstan, hein ? Voilà. Ah, moin, koné, mi doz osi, moin. Mi pa fini, moin. Ah. Voilà. Alor, koman ou trouv la kuizine de l'Ouest ? Lé diféran. An fèt, sé dan la fason kronolozik de rajout lé zépis. Oui, oui. Hein, nou, nou néna in fason in pé diféran ke l'Ouest, hein. Une chronologie différente. Voilà, hein. Mé konm on diré an bon latin, in fine, sé ke sé bon. Hein, ke lé bon. Lé dé lé bon. Bien sûr. Hein ? É la, sa rajout lo masalé, hein ? Ouais. Nou mèt in ti pé pou lo gou, hein. In ti pé o dépar. Non, i mèt pi apré sa. Apré, ou mèt pi, alor. Non, non. Mèt in ti pé, alor, hein. Mèt in tour. In tour, hein. Sa fé in ti kari poison. Kari poison, voilà. Hein. Sa i mèt dedan. Voilà. La, i fo déglasé in ti pé, la, non ? Bin, la, mé, la, nou mèt, amèn lo kong dedan. Mèt lo kong tout suit, alor, hein. Ah, oui. Li va déglasé avèk lo ji di kong, hein. Non, mé kong, voilà, kong, li lé in pé imid, hein, li lé pa imid. Voilà. Alors, pour nos amis de France qui veulent savoir ce que c'est, le kong, c'est de la murène. Voilà, exactement. Hein ? Putain de kong. Voilà. Ou la rajout lo pli dir dabor, anfin, lo pli vié kong, anfin, kong, pardon. É apré, donk, lé kong in pé pli jenn, koi. Ah, d'accord. Voilà. É donk, fo rajout in pé dolo. Hein ? Voilà. Parske li, défoi, kong lé dir, hein. Nora pa tout lo tan. Ah, ouais, ouais. Fo mèt in ti pé dolo. Lé pa konm poison, li. Pa konm poison, hein. Ah, non. La, dan konbien d'tan lé kui, la ? I dépan, konm i di la mèm. I dépan lo kong, sé pa dir. Parske mi koné pa, pa moin la pésé, hein. Donk, mi koné pa si lo kong lé dir, lé tann, la. La, ou va fé mezir. Fo nou bès lo fé dsou. Donc, ici, c'est un atelier de pain, alors, hein ? Oui, on fait des petits toasts, là. Dé ti koup de pin. Voilà. É kosa sa i fé avèk de pin, la ? On va faire des petits toasts. É koi ou mèt dési, alor ? Ben, on va mettre apparemment, Guy Noël a prévu graton pilé avec du jirimbèl. Oula. Une petite pâte. Sacré mélange. Voilà. Il devrait être bon, hein ? Apparemment, c'est sa spécialité. Ben, on sait pas, on va goûter. An tou ka, zot spésialité azot, sé koup de pin. Là, pour l'instant, oui. Pour l'instant, oui. Ah bon, zot la pa fé ke sa ? Ah non, quand même, on va pas dire qu'on... Ah non, on est bien plus que ça. Ah. Di pa tout, di pa tout. Non, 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 on dira pas tout. Mais je pense que on dégage, hein. On sait faire de belles choses. Bon, pour l'instant, c'est coupe de pain, hein. Notre spécialité. Pour là, à ce moment-là. Bien sûr, pas tous les plats. On est quand même plus ou moins spécialisé dans certains plats. Mais mon petit civet canard, mon petit zanboka, zanboka, Martin i fé, sé pa moin. Mais mon petit riz cantonais, mon petit achard, ah, il aime faire. Super. Ah, mé ou pé pasé, hein ? Non, amèn. Lé pa mové. Alor ? Lé pa mové. Lé pa mové, hein ? Ah, lé pa mové. Banna pran le tan pou fé, mé... La bien fé. Le pilé osi la bien pilé. Le pilé la bien pilé. Alor, koman i lé ? Bien bon. Bien bon. Très, très bon. Très bon. Même trop bon. Bon, aparaman, demoun i trouv tro bon. Ouais, on a un succès fou. Alors ? C'était très bon. C'était très bon. Oui. Domaz, na pi alor. Oui, voilà. Rapèl, madam. Un goût de passé, oui. Alors, très bon. Ah, ou trouv très bon aussi. Oui. C'est très bon. Il est pas trop pimenté, non ? Non, ça va. Non, mais ça va, un petit goût de graton. Ah oui, ti gou de graton, Jirimbèl, li trouv pa tro, non, pa tro, pa tro. Mé i kas le gra. Peut-être, mais ma pa trouvé, ma trouvé le graton. Ouais. Et le graton, il est piment. Le graton est bon. Oui, ça va. Alors, moi, j'ai bien mangé. Ou la bien manzé. Oui, j'ai déjà mangé les petits toasts. Non, encore une petite place pour le cari. Ah non, c'est trop belle, le cari. Donc, on m'y attend. Merci, les gars. Jirimbèl griyé. Jirimbèl griyé. Une invention diable. Pé alé ? Oui, lé bon. Ou la gouté le rougay graton o jirimbèl ? Ou pa gagné ? Non, non. Vien vit avan ke na pi. Jirimbèl, jirimbèl, graton. Fé vit, fé vit, fé vit. I tir su. Ah, mi vé savoir koman ou trouv sa. Non, ça ira. Ouais, ouais. Ou san ali ? Mi san, mi san, mi san lodèr, lodèr, le safran i mont la, hein. Ouais. La, lé safran i mont. Voilà. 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 Ah, Jean-Claude, est-ce qu'on va bien manger ce soir ? Ah, je pense qu'on va bien manger ce soir, hein. Voilà, hein. De toute façon, au dîner de Kong, il y a toujours, toujours bon. Merci. Ah ben, bien sûr que je vais goûter. Excellent. Et le petit côté acidulé, un petit peu de jirimbèl. On le sent, mais très brièvement. Un petit peu épicé, pimenté, excellent. Bon, ben, lé bon. Bon appétit. Voilà. Apré, fo li krout in ti pé, fo li krout in ti pé osi, alor. Ah, i fo pa tro an sos. Fo pa tro an sos, ouais. Ben. Apré, nou lans in kou d'fé, kan li lé pa loin kui la. Ouais. Koman i fé sèk in pé. Ouais. É apré, la, lé bon. Voilà, la. I san lodèr, la, hein. Ouais. An tou ka, lodèr i san bon, hein. Ouais. Voilà. Ben, mi fé in gro big up, ma pa tro abitié di big up, mi di, mi fé in gro bizou tout le moun. Ben, tout le moun i rokoné amoin, Saint-Leu, La Réunion, partou, hein. Ouais. Ben, in gro big up azot, ouais. É voilà. Ouais. Pa pèr, pa pèr le kong. Non. Le kong peut-être, mais le kong, non. Regard in ti morso. Ben, in ti pé, ben. Ben, déjà, l'odeur, Non, moin lé la, moin lé la. An fèt, la, mi doi dir si néna asé d'sèl, tousala, la, non ? Ou doi dir si lé bon, sirtou. Non, lé ékselan déza. Ah oui, bon, voilà. Ouais, bon, moin, mèrsi. Sa va, in ti pé. Inpékab. Top. Super. Koi ? Donk, zafèr lé bon, alor. Donk, lé bon. Spicy, moin, lo goutèr di kanar. Sé ou lo goutèr, alor, in ? Ouais, sé moin sa gout lo kanar, mintnan. Ah oui, vréman zoli, in. Moin, mi préfèr pran in ti pé la sos, zoignon, sa, sé sa. Sé bon ? Inpékab. Super. Bon ? Bon. Saint-Leu dan la plas. Dan la plas, dan lo bot, la, tout la. Ah, Saint-Leu dan lo ron. Alors, verdict ? À mon goût, un petit peu de sel, mais sinon, c'est très bon. Il doit être un peu amoureux. King Kong. C'est la première fois que je mange King Kong. Qu'est-ce que tu vas manger ce soir ? King Kong. King Kong. Il est mort, il est sûr, il est mort. Ou kroi ou va gingn tenir aswar avèk sa ? Ou lé sir ? Oui. Soyons sérieux. Qu'est-ce que tu manges ce soir ? King Kong, sivé kanar, du riz et rougay mang, gro poi, et puis rougay graton avec jirimbèl. Ça va péter dans les chaumières. Jirimbèl, tu es belle. Alor, konmsa, banna i di amoin ou manz pi. Ah si, je mange, ça y est, j'ai servi. Ah bon, é kosa néna dan out zasièt ? Kosa néna dan out zasièt ? Ah, j'ai un petit peu de riz, des grains, canard, et puis un petit peu de graton jirimbèl. Bon appétit. Merci, toi aussi. Merci. Bon, je mange vite parce que je dois partir. Tu as rendez-vous ce soir ? Non, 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 mais j'habite loin, moi. J'ai un rendez-vous ce soir. Moi, je suis pas d'ici, j'habite très loin. Et là, je vais bien manger. Et puis, il faut avouer que ou la vni pou manzé kan mèm. Mais oh, quand on vient ici, c'est pour manger, c'est pas pour regarder les carrières ou les étoiles, on voit pas les étoiles. Non. On voit pas les étoiles. Mais ici, pour manger. Chez Coindin, on y revient. C'est tellement bon, on y revient chez Coindin. Voilà. Bon, ma pran in ti kari kong, ma oir si lé bon, la, moin. Si lé bon, la, moin, si... Mèrsi, bondié. Ben, mi fé in gro big up a tout mon bann kamarad Sin-Leu, tout bann kamarad La Rényon. Hein, tout le moun, tout le moun, in gro bizou azot tout sak i rokoné amoin. É sak i koné pa moin osi, mi èm azot tout. Ah, ou sé ki ? Ah, moin sé Martin. Miram, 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 volèr kabri é sèm lamour. Voilà. Mèrsi Kanal Austral pou le bon ti repa. Ah, ben oui. Sa sé Bénédicité. Hein ? Bénédicité. Ou koné Bénédicité ? Non, mi koné pa. Ah bon ? Hein ? Ou koné ou Bénédicité, hein ? Bénédicité, sé lafèr. Hein ? Mésyé Hérode. Mésyé Hérode, ou koné Bénédicité ? Oui, oui. Ben, sa fé Bénédicité. Hein ? Voilà, hein ? Mèrsi Kanal Austral, mèrsi Jézi. Mèrsi Jézi, ouais. Hein, voilà. Pou le bon manzé, bon repa. Mèrsi Bondié pou se bon repa. Voilà. Maintenant, on peut manger. Moin, mi manz la ké. Ah. La ké de poisson ? La ké de poisson, ouais. Ou préfèr la ké de poisson, ah, la ké de poisson. Piman bien for. Lé mang de Sin-Zil. Atann, ma rod in ti. La, mèm in kuiyèr. Ouais, mi fé in ti big up pou Firmin. Bin, li la di amoin fé in big up pou li, parske toultan li koné mi vien isi. Bin, banna i èm tèlman Kanal Austral, i gard sa. Bin, di amoin fé in big up pou zot, pou son fami, é pou li mèm, Firmin, voilà. É tout domoun Sin-Lé, sé rokoné amoin, in big up azot, é big up Kanal Austral. Mèrsi Jean-Claude. Mèrsi tout le moun se soir ki lé la. Bin, nou manz nout ti ropa é bon apéti tout le moun. Mèrsi. Julie, lé bon alor, hein ? Tout le moun la bien manzé ? Ah oui, donc on va bien manger. Donc le repas fut consommé, cela fut très, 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 très bon. Donc, ben, je vous dis à la semaine prochaine pour une nouvelle émission de cuisine, bien entendu. Et ensuite, on dit bisous, bye, piouk. Bisous, bye, piouk. Emmanuel Ivara, gros bisous à toi. Et du coup, non, ben voilà, ben, c'était une super soirée accompagnée de beaucoup d'artistes, hein, qui nous ont fait partager leur passion de la musique, et cetera. Et de la cuisine. Et de la cuisine, bien entendu. Donc, on a eu beaucoup de mets ici, vraiment délicieux et différents. Mais vraiment basés aujourd'hui, pour ce vendredi, sur le poisson. D'accord. Donc, voilà, quoi, je vous dis tout simplement à la semaine prochaine. Gros bisous à vous, portez-vous bien. Je vous aime. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.